Uyinzulu yemfihlakalo. Uyinzulu yesimanga. Ubuthixo bakho bugcwalisa izulu nomhlaba. Nasemini nje sibonga ubukhulu bakho. Sibonga ubani uThixo osathethayo ngezwi lakhe. NoThixo usakwazi ukusebenzisa izicaka zakhe. Siyabonga Nkosi walomzukulwana kaMandindi. Sibonga Nkosi ukuthi namhlanje usebenzisa yena njengombhobho ukuzisa indaba zakho kule khamente nakule family yakwaMkhabeni. Siyabonga sonini nanini. Siphakamisa isandla nasemini nje. Sisithi Nkosi akakho uThixo ofana nawe. KoThixo bonke Nkosi obhali abakhoyo phansi kwelanga. Kodwa Nkosi siphakamisa isandla sithi wena unguThixo obukhona izolo. UnguThixo khona namhlanje. Futhi Nkosi yahlala inguwe kude kube ngunaphakade. Sikuvile Nkosi uthetha. Sikuvile Nkosi uthetha nathi ngesicaka sakho. Sikuvile Nkosi usithi uthembekile ngoba uthetha Nkosi abantu ungabalahli uhambe nabo. Ufike Nkosi kwindawo abaya kuzo moya ndino ingcwele ube yiprovider ngoba unguThixo oprovidayo. Nkosi ndikusondeza Nkosi kuba bonke abefundisi bevangeli yakho. Ndikusondeza Nkosi kuba bonke Nkosi abefundisi abashiya amakhaya moya ndino ingcwele. Wema Nkosi wena njengoThixo wathi hambani bantwana babantu ndizawuba nani endleleni. Namhlanje ke Nkosi sivela lizwi xa ikhutshwa lenkosikazi yakwaMkhabeni kusithiwa mayiphume kule seketi yaseBishopstone lisithi lizwi hamba abuya khona izawuthumela amagwababa. Moya ndini oyingcwele unguThixo othumela amagwababa. Moya ndini oyingcwele Nkosi ungayeki Nkosi wathumela amagwababa. Abantwana babantu kule ministry Nkosi balimala. Abantwana babantu kule ministry Nkosi bayopha. Abantwana babantu kule ministry Nkosi banamanxeba. Kodwa Nkosi namhlanje sinethemba elithi unguThixo ngesithumi sodwa usihambisa phambili amagwababa silindile. Silindile amagwababa. Moya ndino ingcwele unguThixo iprovider. Hamba naye Nkosi umafaku. Hamba nabantwana bakhe. Uhambe ngaphambili ube indoda. Hamba ngaphambili Nkosi. Hamba ngaphambili sonina nini. Sema nasemini nje sithemba limba sinalo. Abayimba sinalo. Sithembela kuwe njengoThixo. Esothi uzohamba naye endleleni zomprovider. Soba uThixo phamanzi. Ngexesha Nkosi lokuphela kwamanzi. Wena Nkosi uzawusisa amanzi. Ngexesha lokuphela kokudla Nkosi. Amanye sibuza mafaki ngoba I wonder how am I going to pay the fee? Fike wena Nkosi uthumela amagwababa. Thixo wethu. Nkosi xa imane Nkosi ujonga umsebenzi ophambi kwakhe sithi I wonder how am I going to cope? Wena Nkosi uzawuthumela amagwababa. Themba limbi ke Nkosi antinalo. Bana lo msebenzi wonke Nkosi ekugqibeleni ndikuthumela kule sekethe yaseBishopstone Nkosi xa iphuma thoba umoya wakho ingcwele wehlele kule ndawo. Thoba umoya wakho Nkosi oyingcwele wehlele kule ndawo. Hlala lapha Nkosi. Masive Nkosi ubukho bakho kule ndawo. NjengoThixo. Hawu Nkosi lapha yakhona nalapha yakhona thoba umoya wakho oyingcwele wehlele kula ndawo. Athi Nkosi efika abumoya wakho oyingcwele uhleli kula ndawo wakhe isathanga. NjengoThixo
banale service Nkosi benaba bonke Nkosi abantu abazawuparticipate nabantu bonke Nkosi abazawuthetha kule ndawo ekugqibeleni Nkosi nasi isicaka sakho sesishumayele ngezwi lakho kule ndawo uphinde uqalela amafutha esibaneni sakhe ahlale Nkosi evutha njalo so nini sikelela lenkonzo ithamsanqelise ngicela izinto nizazi uzawuzenza ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha ngoku nangona phakade